Jæja. Eigum við að fara að byrja? Velkomin í 64 manna. Þegar ég verið búin að fá e-mail það hvað þeir eru að vera og við með þeir að spila. Nefnum kannski fyrir Diego, hann ekki mikið fyrir að skoða hvort e-mailin SMS. En þetta spil. Við erum að fara að spila. Já. Heyrðu, ég verði að vera hér þar sem ég bara ekki nóg að tækna þetta. Nei, ég ekki nóg að tækna þetta. Heyrðu, við erum að spila best á 7, eins og búið að koma fram. Þetta gekk mjög vel í gær. Við erum ótrúlega stolt af spjaldið. Á spjaldi 1 John Scott á móti Pavel og það Þorgeir Guðmundsson sem skrifar þann leik. Á borði 2 það Kristján á móti Aron og það Sindri Rósenkrantz sem skrifar þann leik. Á borði 3 það Hallgrímur Egilsson á móti Atla Kristjánsinni. Það Tómas Ólafsson sem skrifar þann leik. Pétur Ulrik Guðmundsson á borði 4 móti Davíð og það á spjaldi 4 og það Tómas Árnason sem skrifar þann leik. Hálsar á móti Örn Ottesen á spjaldi 7 og það Kristinn Geir Pálsson sem skrifar þann leik. Það engin leikur á spjaldi 8. Á borði 23 sem sviðið Gabor á móti Helga Elíassinni á móti Trygg og það Tryggvi Þórðarson sem skrifar. Á borði 10 Óðinn á móti Jópa, ég veit ekki það. Og það Rúnar Freyr Ágústsson sem skrifar. Á borði 9 Páll Árni Pétursson á móti Kristjáni Sigurðssyni og það Lúkas sem skrifar. Á borði 11 það Garðar Gísli Þórisson á móti Jakobi og það Alexander Veigar sem skrifar það. Á borði 12 það Matthías Örn Friðriksson á móti Atla Gunnarsinni og það Freyr Garðarsson sem skrifar það. Á borði 13 það Atli Kolbeinn Atlason á móti Kamil og það Haraldur Birgisson sem skrifar það. Á borði 16 það Guðmundur Valur Sigurðsson á móti Alexander Pétursinni og það Sigurður Brynjar Þórisson sem skrifar það. Á borði 17 Guðni Þorsteinn Guðjónsson á móti Helga Logasinni og það Sverrir Þór Guðmundsson sem skrifar það. Á borði 18 það Sigtóm á móti Edvard Indriðasinni og það Alexander Freyr Indriðason sem skrifar það. Og á borði 19 það Gunnar Sigurðsson á móti Stefáni Hólm og það Hörður Þór Guðjónsson sem skrifar það. However, you're playing on board number 7. Gabor, you're playing on number 23. And we have to set up message. Stelpurnar Number 1. Yes. Number 1. Í sá efst. Svo það stelpurnar.
Á borðið 14 er það Arnheiður Gulluðsdóttir á móti Maríu Steinunni Jóhannsdóttur og það er Sara Heimi sem skrifar. Á borðið 15 sem er strímið. Á borð number 15 Margrét Sótton á móti Söndru Birgisdóttir og það er Ísabel sem skrifar það. Og á borðið 15 er Hrefna Sævarsdóttir á móti Ásdísi Sif Guðjónsdóttir og það er Berghildur Guðjónsdóttir sem skrifar það. Ég minni enn og aftur að allir drykkir eru bannaðir nema vatn í sal, síma og sælar og ég best að sjö, ég skal sagði það fyrir. We are playing best of 7. Markers. Remember, if you lose the game, you have to mark the next game on the same table you lose. Remember, Sarah, you are on table 14. I see you watching me. Fyrir að koma til, ég sá hana. Fyrir að koma til seinna hóli, Petra senda skilaboð, hann lesa kannski eftir. Já, það fyrra nafnið sem byrjar, the first name start the pool, and the pool is all of it. Jú, spennum þú að skrifa. Remember, mark the game if you lose. Lucas er sviðið eftir. Mom.
Nee. War nicht so wer auch.
á spjaldi 2, já, Pavel Piontek skrifar á spjaldi 1. Á borðið spjaldi 2 Friðrik Diego á móti Atla Már Erlingsson. Spjaldi 3 Hjörvar Garði Arnarsson á móti Jesse Delorme á borði spjaldi 4 Björn Andri Ingólfsson á móti Patrik Káer. Og það Davíð Arnór sem skrifar. Á spjaldi 4 Björn Andri Ingólfsson á móti Patrik Káer og Davíð Arnór skrifar. Á borði 7 Ægir Ísleifsson móti Edvard Helgi Björnsson Örn Ottesen skrifar. Á spjaldi 8 Vítor Tjarúa móti Þorvaldur Sigurðsson. Á spjaldi 9 Scott Ramsey móti Þórarinn Arnarsson og Kristján Sigurðsson skrifar. Á spjaldi 10 Gunnar Kristinsson móti Sigurjón Hraunsson og Jón Björn Geirsson skrifar. Á spjaldi 11 Karl Þór Guðjónsson móti Alexander Freyr Indriðason. Karl Gísli Þórisson skrifar. Á spjaldi 12 Sverrir Þór Guðmundsson móti Sigurður Brynjar Þórisson. Atli Viðar Guðmundsson skrifar. Á spjaldi 13 Haraldur Birgisson á móti Freyr Garðarsinni. Atli Hólmberg Antonsson skrifar. Á spjaldi 23 Alexander Veigar Þorvaldsson móti Lúkas Knappi og Helgi Severino Eliasson skrifar. Á spjaldi 16 Rúnar Freyr Ágústsson, Tryggvi Þórðarsson skrifar. Heitur á móti. Á spjaldi 16 Rúnar Freyr Ágústsson móti Tryggva Þórðarsinni og Alex Kammi Tryggvason skrifar. Á spjaldi 17 Sveinn Skúri Höskuldsson, Kristinn á móti Kristinn G. Pálsson og
Bjarni Átján er Hólmar Árnason, Tómas Ólafsson, Edvard Indriðarsson, og ástæðandi 19 með Sigri Rósinkrans, Jóni Þorgeir Guðmundsson, það er Guðni Þorsteinn Guðjónsson sem skrifar. Þetta verið myndavel, sko, þú ert búin á. Ég meina á að sá sem tapar leik, hann skrifar á sama skjálfi í næsta leik. Game on. Þú er heitur eða? Taka 6 bílar og búin að svo eða? 6 bílar?
Rannveig Danielsdóttir, Árndís Sif Guðmundsdóttir skrifar. Á spjaldi 15 Brynja Herborg á móti Ísabella Jónsdóttir og það Sandra Friðriksdóttir sem skrifar. Á spjaldi 14 Ingibjörg Magnúsdóttir á móti Söru Heiðars. Það María Steinur Jóhannesdóttir sem skrifar. Á spjaldi 6 það Hildar Friðriksdóttir á móti Bergljótar Guðjónsdóttir og maður að skrifa. Okay, on.
sea, andaba fumado, o para... Ay, nej. Son 6 grader. Það var svona nokkuð svo komið nokkuð hlutur 6.
Við viljum minna þá sem að tökuðu leik að skrifa áskilabyrði sem við skrifum.
myndir af mér þegar ég var að kasta. Ég tekka á því. Já, ég er búinn að mynda. Já, ok. Því ég er að mynda lampar hengja myndar sem maður kastar sko. Já.
Ekki ég fyrir hérna. Þú kom hérna. Það eru Sveinbjörn.
Ástöðu 10, Hörður Már Guðjónsson, Alexander Veigar Þorvaldsson, það er Haraldur Birgisson sem skrifar. Ástöðu 7, Rúnar Freyr Ágústsson, Þorgeir Guðmundsson og það er Sveinn Snorri Höskuldsson sem skrifar. Það var 6 bílar og svo bara... Og það er Geir. Það var ekki bara 6 bílar og búið? Já, ok, fyrir að það er 6 hestar. Segir. Það er góðið að spila. Kemur á.
Nei, nei, nei.
24. Átta. 3. Rota. Rota. Fiore. Sextio sex. Sjuttioåtta.
mikið.
6 eftir. Leikskot. Það er loka og Guðmundur byrja. Him. Skjorta. Leikskot. Rätt match.
Kartabröð.
aftökunum? Já. Og kveikmynda aftökunum? Það er mest að háttmann. Hákallinn? Já. Ég fæ hinn hákallinn. Hvað er það? Hörð? Já, þú fær hörð. Ég fær hörð. We are the underdogs. Já. Það er sig. Það er bara að rasa í gegnum þetta. Það stikla bara. Það var reynir.
komið að 8 manna úrslitum. Á spjaldi 9 það John Scott móti Gabor Ísak og Hallgrímur Egilsson skrifar. Kristján Sigurðsson hann skrifar. Á spjaldi 23 Matthías Örn Friðriksson móti Guðmundur Sigurðsson og það Páll Árni Pétursson sem skrifar. Á spjaldi 13 Salas Salai móti Vítor Tjarúa og það Jessica Lom sem skrifar. Á spjaldi 6 síðan Hörður Þór Guðjónsson móti Þorgeir Guðmundsson og Þorvaldur Sigurðsson skrifar. Og það game on! It looks like you. Yeah. Thank you. Both better. You're a little bit better. Good luck with the work again.
to go this way.
Great. til að skilja með eftir í átta. Ég horfði bara niður svo litið upp og sé að þetta er þetta. Já, það gerði það. Það tölur þetta svona. Þú er tekið að líka síðan. Ég hef ekki sagt þetta. Ég hef átt að búa á það. Það kemur í ljós. Hefur ekki að taka vind? Nei, taka vind. Það er ekki séns. Það er ekki vind að fyrra. Ekki fyrir. Ég fannst
Yeah, they're all cameras on board. They got like 20, they're like £1 each. You can buy them for your house or for your They've got literally this room. Well, you can see the green sign on every one of them. Upstairs they've got the same, and downstairs. Real, because this French topic it's studying across the road. And got here about 12, I couldn't check into what. I just want to go over here and have a look and see what it's like. So I've got the trust you see what I see. No, as soon as it's got the use it, that's It's your fault then, what's going on?
kennst ekki, ég bara ánar að ég er til og giftast. Skilur þú?
Akkor mondd azt, hogy sörbe adják. Visszakapcsolom. Six stars and then for the book. Okay. Who is the First, Victor the first. Victor is the first. Okay. They're okay with it. For the book.